Hello my dear family member, I'm back with another new video here. It's me, Moba Anglam. To aji la video to hoile sadi pra etu video ekta dikhaise aro tai jai kena tai ministry ja time te log pa laga etu video ani di ase. Etu tu hoile Nyanjing village te ase. Etu church tu hoile tuku pata para bana laga. Etu tu hoile pura phuji jaise aru spoil hoi jaise. So they want to build another new church. To etu karne apni khan ke family members khan, viewers khan ke apni khan ke kobole mon ja tu hoile apni khan laga etu financial aru support to lagi ase koina etu janai di ase etu video opor te. Aru apni khan para para tak apni para sai dibi aru morom kuri dibi koina etu church opor te koina etu janai di ase. Etu tai khan para video short te loi kena ase. To tai khan etu church tu ki condition ase, kenika biya hoise aru kenika notun banabole plan kuri ase, kenika aru takhan kam tu chai ase koina ami para etu tat sadi para ki video khichise etu tu apni khan ke witness nimite apni khan ke etu video dikhai di ase. So sob manu para etu video sabi. Aro yate Myanmar border te ahina ase. Etu tu Nyanjing Baptist Church ase. Etu tai tu Nyanjing Baptist Church la pastor ase. To etu church tu new construction opor te bonai ase. Etu ba takhan viewers khan laga bishi modot lagi ase. Etu karne yate ahina ase. To church tu kini kina bonai ase. Pastor ba tai ba introduce kuribo etu karne to etu ba pastor ke time di ase. Thank you for the time. Moi la naam toh Tolong ase. Moi yate Nyanjing Paset kam kuri ase. Aro etia moikhan etu temporary church, etu moikhan recently, etu last year, 25 February 23 te moikhan etu yate set kurise. Ena moikhan laga jaga toh Myanmar aro India etu boundary te moikhan eneka majo te thaki ase. To Myanmar para bi moikhan ke development toh nete takhan situation bi biya ena howa para. Aro India bi naponche, to moikhan toh majo te eneka thaki ase. To moikhan church bonabo koi kena yate notun church eni moikhan time being karne ena bonai na ase. Aro construction toh opor te ena moikhan bonai na ase. To etia moikhan bitor bi dikhibo. Etia sabi, takhan toh eman dukh hoikena ena bohi ase. Aro etu khan bi pura bhuk para khai ase, sabi, pura eneka olai ase. Aro sabi. Sob manu koa nishina modot kuri dibi. Apni kiman pare, eneka modot kuri dibi. Aro moikhan toh eneka dukh pra ena thakina ase. Kon bi moikhan ke develop toh nete, etu para moikhan toh, aro church te tent house toh nahai, aro church te nohole bosti te service kam kura toh kon bi nai. Etu para toh moikhan church te bi aro tent house toh bishi kom ahai. Eni Sunday 2 lakh, 2 lakhs, 10 lakhs eneka he ahai. Etu para toh moikhan running toh napare. Etu karne moikhan church staff etu khan ke bi moikhan dibo napare. Eneka dukh kuri ase. To apna khan kila line te kiman pare, eneka sai dibole eneka request kuri ase. To dear my family members khan, apni khan para etu video tu hoile apni khan para dikhi loise koina moi khan hope kuri ase. To sob family members khan aru viewers khan etu video sai na sai kena aru sa opor te bi apni para morom para etu church nimite moikhan sob ekelog te mili na kam kuribo de koina etu janai di ase. Aru ekelog te mili na puisa kiman para 1 toka para kiman thousand tak apni para voluntary kam kuribole mon jai, apni morom para eneka puisa para toka puisa para eneka sai dibi de koina etu janai di ase. Aru sadi ke bi tai ke kotha kuribole chance di ase. Aro etu video tu sadi la channel te ani di ase. Aro tahan tu financial support bishi lagi ase etu new church building karne. Etu ba tohon pra ena modot kuri dibi. Aro moi bisas aro hope ase tohon pra ena modot kuri dibo koina. Aro moikhan bhal kam tu eneka ekelog mili kena ena kuribo koina moi ena janai di ase. Thank you. Thank you, brother. Apni para etu video ana karne bi bishi khushi paise. Etu mane moi tu bhabna bi kuri thaka nai etu video banabo koina tu. Hoile bi etu video tu ekdam bhal ase, manu khan ke help kura tu etu ase. Khali moi jun para tu etu video lui kena nai, apni khan ke dikhai di ase, family members, viewers khan, apni khan opor te hoile bi main tu hoile kam kuri la toh ekilog te moikhan mili kena kam kuri la ase koina etu video janai di ase. To sob manu khan pra comment section te dibi aru detail jani bole toh apni khan pra comment section te morom pra comments dibi de koina etu janai di ase. Thank you for watching this video. God bless you all.